question to go up to the negotiation. So we have Peni Matawalu, Peni, vamu vei. Yadra vinaka, Peni Matawalu ga, Dama na koro Tumura. Alele! Puleni Bolace, right from the beautiful island of Nasavu. Bula vinaka Rusa Nasove, mai Caba Nadroga. Leilani Burns will be accompanying us with the rugby ball. Ball mo ito. A? Sa vakarau lai tarai qo na jersey, sega ni macala o cei liga batabata o na jersey qo. Last friend. And blame. Tutu Joji. Toso! Drua! Oi, sa tiko. Mai, mai, o sa wini. Io, vakadua. All right. Let's get ready to rumble. Qori. Lako.